Ассаламу алейкум. 31 января 2018 года дӀаязъеш ю хӀара запись. ТӀаккха и селхана оцу Швейцарера Люсин бохуш оцу цхьана накъостах лаьцна цхьа видео выложить йинера ас. Цунах лаьцна иштта хӀума мелла а хууш верг я цхьа оцунах тӀаьхьакхиа, гӀо дан йиш ерг а связи валахьара аьлла. ТӀаккха селхана шорта нах связи бевлла соьга, шаьш а иштта оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀиртина, къамел дина цуьнца, цхьаболчарна отвечать динера цо, цхьаболчарна отвечать ца динера цо. Ну, сийсара кху дикка буьйсанна 12 долучу хенахь дукха, иштта соьга хьалхо номер яийтинера, цхьана стага царна связаться динера ас. Иза ша цӀера жимачу АтагӀара волуш хиллера, и Сатуев Апти бохуш. Цо хӀун боху аьлча, ша Швейцарехь Ӏаш ву боху цо. Оцу меттига, хӀинца и Люсин Ӏаш волу меттигана где-то цхьа 170 километров примерно иштта элира цо, со гал ца ваьллехь. Ша кхин ши шо хьалха, когда вот это сообщение пошло, иштта Делан дуьхьа, Дала мукъ лахь, хьожур ма ву ша аьлла, цунна тӀаьхьаваьлла. Оцу номер тӀе телефон дӀа а тоьхна, и Абубакар бохуш волу кӀант связи а ваьлла, цуьнгахула и Люсин ган гӀерташ оцунна тӀаьхьаваьлла дукха лелара ша боху цо. ТӀаккха и хала а атта а, цуьнга номер ло, оцу Люсинне номер ло, ша цуьнга вистхилийта аьлла, веча дикка важа реза воцуш, дукха хала и номер елла шега боху цо. ТӀаккха и номер илла а билла шега еллачул тӀаьхьа ша иштта телефон тоьхча, ну, иштта оцу кӀанте вистхилар нисделира шен аьлла. Юха встретиться дайта аьлча, телефон чухула дерг телефон чухула ду, встретиться дайта аьлча, и встретиться ца лууш а, дукха чӀогӀа хала, и почти уговаривать вина, цига леррина цига уьш гӀала болчу кхаччалц тӀе а вахана, встретиться дийра ша и боху. Ша цига вахча а ара ца волуш, шен дуьхьал ца вогӀуш, шен йиш яц олуш, шена дов дийр ду олуш, шен чӀогӀа, чӀогӀа, дукха чӀогӀа хала дуьхьал веана шена боху. ТӀаккха и вогӀуш хилча, и Абубакаре хьакхайкхар боху цо шеца. Юха кхидӀа хала а атта и кӀант хьакхайкхина, цуьнга вистхила ваьлча, во-первых, хӀинца Аптис муха боху аьлча, шайна тӀехьаьжжа, да а, нана а цуьнан нохчий ду бохуш хилча, цуьнга хьаьжча, шен и бакъдерг дийцича, кавказский тип, цуьнан йохьсийбата, цуьнан цхьа хатӀа тера ца хийтара шена боху цо, дуй, ма-дарра дийцича. Иштта кавказский, даже не то, что нохчий, кавказский даже цхьанне вуй те хӀара аьлла, иштта гӀеххьачул тера ца хийтара шена боху, во-первых. Во-вторых, цуьнга къамел дина вистхилча, иштта, иштта дуй, и бакъ дуй хьо тӀехь дерг аьлча, шадерг оцу сообщение тӀехь ма-дарра подтвердить до боху цо. Арсаев фамилия юй хаьа шена, иштта Рамзан аьлла цӀе а хилла шен ден, мичахь Ӏаш ду ца хаьа иза важа аьлла, ненах лаьцна хӀумма ца олу боху цо, тӀаккха гергарнаш лаха а лаьара шена, кара а ца бо шена аьлла, иштта къамел ду боху цо, дуй, оцу Абубакарс аьлларг шадерг подтвердить до боху цо. Юха Аптис ша эла боху, ша кхузахь Ӏаш а ву, шена кхузара Ӏедал ситуаци а йойзу, ша общественный деятельность лелош ву, шен Швейцарехь, кхечу государствашкахь, европейский оьшуш йолу связаш а ю. Хьан желание хилчхьана, ахь шена просто-напросто копия документа елчхьана, шена Дала мукъ лахь гергара нах карор бу хьуна, хьан цӀернаш карор бу хьуна аьлча, ша мел а цецвелла боху, цхьа какого-то вот энтузиазма цхьа не проявил, говорит, никак. ТӀаккха хьуна лаьий аьлча, лаьа эла шена боху. ТӀаккха суна делахь хьоьгара кхин оьшуш хӀума дац, ксерокопия, хьан паспорте ксерокопия еза суна аьлча, и ца дуьйцуш бахьана ца дита боху цо, родительш ца лой, кара ца дой, дӀадаьккхиний, хӀарий, важий бохуш, и паспорт ца луш дуьхьал вела боху. ТӀаккха и паспорт копия яккха йиш яцахь, тӀаккха хотя бы аусвайс хила еза вайгахь, оцу аусвайс копия хилча мега шена аьлла, мега сайна аьлча, Аптис, иза а яц шегахь эла боху, иза а луш яц шен аьлла. ХӀинца ахь уже хабар дуьйцу, хӀинца ахь дуьйцу уже бакъ дац, хӀунда аьлча и аусвайс муьлхха кегий нахехь хуьлуш ю, уьш цхьаммо дӀайохуш яц, родительш дӀайохуш а яц уьш. Реально дерг хьаала аьлча, кхин хӀума а ца дийца боху цо. ТӀаккха цо нохчи ву ша бохуш а хилча, шен гергара нах лаха лаьа бохуш а хилча, но и гергара нах лаха цо вообще цхьа а агӀо, забарен ур-атталла куьг хьакховдош ца хилча, и хотя бы копия документа ло шега аьлча, иза а ца луш дуьхьал ваьлла, цо придумать ца деш, хӀума ца диса боху, ца делла боху шега. Таша, в конце концов, давай так, цул тӀаьхьа дерзор ду вай аьлла дуй, хьо действительно хьо нохчий волуш велахь, хьайн гергара нах лакха хьуна лууш делахь, со накъост ву хьуна, сан шайла возможность ю хьуна, суна бевзаш нах бу хьуна, хьан гергара нах, Дала мукъ лахь, карор болуш бу хьуна дуй. Нагахь санна хьайн и хӀара цхьа забарш елахь, то дукха нахана сингаттам баьккхина ахь, дукха нахана хӀара расалгаш хӀумаш а лелийна ахь дуй, хьуна сагатдеш а, хьоьх дог лазаш а чӀогӀа дукха нах бу, нагахь санна хӀара забар елахь чӀогӀа хаза хӀума дац хьуна ахь динарг аьлла дуй. Иштта оцунна тӀехь дӀасакъаьста шаьш бах цо, цхьа а кхин навстречу ца веа бах кхин оцу хӀуманна дуй. ТӀаккха хӀинца а бах Аптис, нагахь санна действительно цуьнан желание йолуш хӀума делахь, вайн цуьнан родительш бах, цхьа а гергара нах карор бу. Но шена и ша нохчех тера а ца хийта бах цо, я цхьа а кепара забаренна и лаха заинтересованность ца гайта бах кху стага. Иштта хӀума ду-кх пока что хьан гуш дерг. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, соьга иштта яздинарш, хӀокхахь комментарийш яздинарг, вуьшта WhatsApp чухула яздинарш а, массара а дукха нах оцу хӀуманна тӀаьхьа а бевлла, цуьнга хьовса гӀерташ а, цунна дог лазаш, цунна гӀо дан гӀерташ лела а лелла, дийцарехь нах. Но практически и мел леллачунна нах хьан дийцарехь дог даьлла цу гӀуллакхах дуй, хӀунда аьлча цхьа а кепара, цхьа муха эр ду, обратная цхьа связь юй шегара, оцу хӀуманна накъост хир вара аьлла, шена гӀо деш хилча, оцу хӀуманна воспользоваться дан цхьа а хӀума гина дац бах цуьнгара дуй. ТӀаккха и Абубакар бохуш кӀант нохчи ву и, иза цхьа бакъахьа кӀант волчух тера ду цо деш къамелехь, оцо и Абубакара а ша теша а тешийтина, иза иштта цхьа лелочух тера ду цо. ХӀинца на данный момент са кхоллаелла ойла, и цхьа шена цхьа хӀуманна, я нохчех хьакхвала гӀерташ а, я ша ву алийта гӀерташ велахь, я кхидерг делахь, ала а бакъдерг дийцича, вахьа а ма ца ваьхьа, но пока что хьан хӀуттуш долу сурт, и хӀума бакъ ца хила мегаш тера хета-кх суна. Каждый чу вывод шен-шен йийр ю. Оцу кӀанта хьан гергара нах карор бу вайна аьлча, уьш лаха а, уьш карба а цхьа а заинтересованность проявлять ца йо-кх цо, в общем, иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха пока и рассылать ца еш, Ӏаддитар ю-кх вай. Нагахь санна и ша меттах а ваьлла, цо шена лаьа алахь, Аптина а, кхечу нахана а цига цуьнан гергара нах карор бу-кх, Дала мукъ лахь, тӀаккха хьовсур ду-кх вай. Дала аьтто бойла массеран а, Дала ийманехь совдохийла.